I'll pop a bottle off of ya. Chain swinging, clang clang, and it costs a lot. Bitch, I'm always at the guala, yeah, and you are not badass beat. Keep on going. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada yang terhormat Profesor Uly Aminarty selaku guru mata pelajaran fisika kami di sini sebagai kelompok 5 dengan saya Uly Aminarty sebagai moderator, saya Hilyatun Nabila, saya Rendy Ramadhan, saya Arwatun Nisa, saya Susantri. Kami di sini semua ingin memberitahukan gimana sih cara membuat dan cara kerja dari MESIN press HIDROLIK. Untuk bahan, alat, dan langkah langkahnya tonton sampai habis video ini ya. Suntikan 10 mili selam plastik, stik es krim, pewarna, lilin dan lem, gunting dan cutter. Untuk membuat alasnya, pertama rakit kanlah antara stick satu dengan stick lainnya seperti di video. Kedua, pertama stick menjadi terbagian dengan ukuran yang sama. Tempelkan stick yang sudah dipotong, seperti di video. Potong salah satu ujung sticky es krim. Seperti ini dengan stick ya. Setelah itu, rekatkan stick tadi menjadi terlepas. Yap, seperti ini. Lem suntikannya seperti berikut. Lem dengan stick untuk kakinya.